Masih kesulitan motong ranting atau pipa kecil pakai alat biasa? Sekarang nggak perlu lagi. Kenalin, gergaji mini portable, alat serbaguna super tajam dan ringan. Bisa buat motong bonsai, dahan kayu, ranting, dan pipa kecil. Gagangnya nyaman, anti-slip, dan mudah dibawa kemana aja. Dan nih, lagi ada promo terbatas, beli satu paket langsung, dapat 3 gergaji mini portable bonus, sarung tangan anti-slip gratis. Cepat ambil sekarang sebelum kehabisan. Karena stok promo ini terbatas banget, cuman hari ini aja.